en la moto de 9. Pero pues es normal, ¿no? Porque como es ahora casi pico, pues hace tráfico, pero pues es normal. Como en cualquier otra ciudad hay tráfico siempre. Así que si les gusta este videito, dejen su like.
para el gimnasio. Ya nos vamos a dirigir para el gimnasio, ya vamos en camino. Espero y les esté gustando esta calidad de video. No sé cómo se esté viendo, pero espero y lo estén disfrutando y se ve bien. Así que espero y les guste este nuevo contenido con la poderosísima FT150. Ya vamos a llegar al gimnasio. No sirven los semáforos, amigos. Quién sabe qué pasó, pero no sirven los semáforos. Esta FT150 no me ha dejado mal. La verdad me ha jalado muy bien, porque la verdad esta es mi primer moto. Aunque si este video llega a muchos más likes, les voy a enseñar mi verdadera primer moto, amigos. Porque mi primer moto ni siquiera fue una moto, amigos. Era una motobici. Era una motobici la cual, o sea, como su nombre era una bicicleta, el cuadro de una bicicleta con un motor que se le puede poner a las bicicletas. Es un motor que lo puedes comprar en Amazon. Y ese motor pues estuvo un poco caro. No tan caro, pero sí, o sea, la verdad, esa fue mi primer moto. Ando grabando, güey. ¿Vas grabando? Vengo grabando. ¿Apenas le vas a dar? Apenas voy llegando. ¿Qué le vas a dar? Espalda. Vamos. Deja la estación, güey.